Ткъа и бехказло ю я яц, нийса дерг цунах муха ду бохуш долу хаттар вай юкъе дилча, тӀаккха вай цу хӀуманна бухе дахчахьана, къеггина билгал долу вайн цунах дерг, атта а долуш. ХӀара бехказло яц аьлла, и хӀума схьа а лоций, и такфир агӀо кегош болу вайчара, и бух кегабар царна деза а ца деза, я цара кега а ца бо, я царна дукхах болчарна и бух мичара бу, и довза а ца девза царна. Цара тӀогӀалар до, хьенех Ӏелам стаго аьлли, вукхо аьлли бохуш, Ӏеламнехан дешнашца схьатекхадар. ХӀунда аьлча хӀокху бухе дахча дерриге хьан гучу ма долу. Царна и бух ца оьшу, ша бохург аьлла цхьацца Ӏелам нах бу бехказло яц аьлларш. ТӀаккха цара аьлларг схьа а такхош, кхидӀа шена луъучу агӀора и цу Ӏелам стага аьлларг дӀалеладо. Цу Ӏелам стага кхо балош болчу Ӏелам наха а ма ца хуьлу иза, кхо бохучу агӀор лелош а, я кхо бохучу агӀор леладе бохуш а, хӀокхо шен кхетам царна леладо-кх, шена дезарг схьа а оьций цу юкъара. КхидӀа шен кхетам царний йоккхо цу тӀехь еш йолу практик. ТӀаккха цундела аса тӀогӀалара Ӏеламнехан дешнаш текхийча, и къовсаме долчу хаттарехьа, цхьанна хаттарехь а ца хуьлу цхьа йист йолуш хӀума, хӀунда аьлча хӀокху агӀоно шен Ӏелам нах багарбийр бу, вукху агӀоно шен Ӏелам нах багарбийр бу. ХӀорш тоьлуш бу, вуьш оьшуш бу бохийла ма яц, берриге цхьа Ӏелам нах ма бу. Цундела иштта долчехьа хьо бухе вахчахьаний, я далил агӀор кхевдчахьана къеггина хьан билгал долуш хуьлу. ТӀаккха шина агӀор, бухе агӀора и схьадоладалар, цу тӀе юха далил агӀо, шина агӀор хьовса вай цу хаттаре. Бехказло ялар бохуш долу хӀума кху ислам динехь ду иза я дац аьлла, Ӏеламнехан къовсам а бац. Массеран а цхьа барт бу бехказло ялар бохуш долу хӀума кху ислам динера хӀума хилар тӀехь. ШолгӀа. И бехказло массо а хӀумангахь ю, я тавхьидангахь яц иза? Вуьшта аьлча, и бехказло Ӏибадаташкахь а, вай деш долу ламаз, марха, кхидерг, аса Ӏибадаташкахь а ю иза бехказло. Тавхьидангахь, Ӏакъидатангахь, цу хьокъехь а ю и бехказло боху дукхах болчу Ӏеламнаха. Ткъа цхьаболчу Ӏеламнаха, хӀан-хӀа, Ӏибадаташкахь ю и бехказло, амма тавхьидангахь яц иза боху. И бохуш болчу Ӏеламнаха а боху кху ислам динехь бехказло йолуш ю. Делахь цара къастам бина-кх, Ӏибадаташкахь ю, тавхьидангахь яц аьлла. Аццехь дӀаболабелла и къовсам. ТӀаккха къовсам дӀаболабеллехьа, вайна нийсо тӀекхача лууш делахьа, далил мичахь ду бохуш долу хаттар хьалха дила ма дезий. Дукхах болчу Ӏеламнаха тавхьидангахь ю, Ӏибадаташкахь ю, цхьатерра ю и бехказло массанхьа а боху. Цхьаболчара, хӀан-хӀа, тавхьидангахь яц боху. ТӀаккха вай хаттар дуьллу хьалха, мичахь ду кху хӀуманна далил? Ӏибадатехь бехказло ю, амма тавхьидангахь бехказло яц аьлла, цу шинне юкъ екъаран далил Къуръан чуьра цхьа аят, пайхамар хьадисера цхьа хьадис мичахь ду? Дан а дац цу тайпа дерг. Цундела хӀара бух кего а ца лаьа царна. Ӏелимнаха, Ӏилман агӀо яц вай юьйцург, хӀара вайна юкъара, хӀара хӀума кегош берш буй царна. Вай ма-аллара, дукхах болчарна и кего а ца хаьа, хуучарна и кего а ца лаьа. Ӏелимстага аьлла, хьенехо, минехо аьлла дӀадерзо атта ма дай. Амма хӀокху бухе а волий, хӀокху буханна цхьа далил даладе аьлча, дала жоп дац. Мичара хир ду, цунна далил хила а ца хилча? Бехказло я ю, я бехказло яц аьлла. ХӀан-хӀа, я а яц бехказло бахахьа, тӀаккха ахь ца хууш, вицвелла, марха долчу хенахь хӀума кхаллахь, марха духуш хила дезаш ду. Ткъа иза кху умматехь цхьана а Ӏелимстага а ца баха. ТӀаккха хӀара санна долу Ӏибадатехь и бехказло ялахь, тавхьидангахь хӀунда яц иза? Тавхьидангахь ахь яц бахахь, и яц аьлла далил хила ца деза? Мичахь ду и далил? И доцуш ду. ХӀара муха хӀума ду? Ӏибадатехь бехказло ю, тавхьидангахь бехказло яц аьлча. ХӀокху Ӏибадатангахь бехказло хилар тӀехь, ислам динехь бехказло ялар бохуш долу хӀума хилар тӀехь, вай ма-аллара, массо а Ӏилманехь барт хила долу хӀума ду. ТӀаккха ахь марха а долуш, вицвелла, я ца хууш, я цхьамма нуьцкъала хьоьга кхаллийтинехь, я кхалла мегаш ю моьттуш, цо марха ца дохадо моьттуш ахь кхаьллинехь, хьан марха духуш дац, массеран а барт болуш. Ткъа тавхьиданга вай седоьлча, иза хӀума ламазехь ду, хьаьжжа, кхидерг массо а хӀумангахь ду, массо а Ӏибадатехь ду. Ткъа тавхьиданга седоьлча, хӀан-хӀа, кхузахь яц и бехказло. Ахь хууш, ца хууш, вицвелла, ца велла, нуьцкъала, муха, массо а хьолехь хьан тавхьид доьхна, хьо дин чуьра тавхьид дохар хӀун ду, дин чуьра аравалар ду-кх, я хьан тавхьид доьхна боху. Мичара боху иза, далил ца деза цу хӀуманна? И дац. Деккъа Ӏелимнехан кегадахь дешнаш кегор ду. И агӀо аьлла болу цхьаболу Ӏелимнехан дешнаш кегор ду. Амма далилаца цу хаттарна дала жоп дац церан цхьанний. ТӀаккха далил агӀо чу доьлху вай. Далил агӀо цу хаттаран бухе вай чу дахча, Дала ден церах цхьаммо цхьа далил, Къуръан чуьра я хьадисера цхьа далил дала ден, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дине веана волчу стагера ца хууш цуьнгара ширк даьлча я керстанал даьлча, и бусулба динера араваьккхина цхьа далил дала ден. Цкъа а далур дац цара хьуна иштта далил. Цара далил дала до олий хьуна далош дерш хӀун хуьлу, Ӏилман агӀо ца евзуш юха а, церан кхетам ца хуьлуш, уьш тӀе ца кхуьуш, цара далош дерш хӀун хуьлу, цхьа общий хьал дуьйцуш, диссина долу аяташ, цу хьокъехь пайхамар аьлла долу дешнаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цӀена бусулба дине баьхкина а боцуш, цӀена керста болу, оцу керстанех хьокъехь диссина долу аяташ. Ткъа ахь муха диссадо цӀена керстанех хьокъехь диссина долу аяташ, Дела цхьаъ ца веш волчу, бусулба дине баьхкина а боцуш, пайхамар бакъ ца веш болчу нехан хьокъехь диссина долу аяташ, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, ца хууш я цхьацца бахьанашца, кхидолу бахьанашца шайгара и ширк даьлла болчу нахана тӀе, бусулба нахана тӀе ахь муха диссадо уьш, цӀена керстанех хьокъехь диссина долу аяташ? Башхалла ма ю, йоккха башхалла. Бусулба дине веана а воцуш волу, масала, цхьа гӀазкхи ахь хьалаьцча, бусулба дине веана а воцуш волу, оцу гӀазкхичун улле ахь муха хӀоттаво, оцу керстан улле ахь муха хӀоттаво Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш волу бусулба стаг? Оцу гӀазкхичуьнгахь долу, цо лелош долу ширк хӀокхуьнгахь а ду аьлла. И ширк хӀокхуьнгахь хӀунда ду а ца хьожуш, ахь муха хӀоттаво и цуьнан юххе? Ца кхетам бу кхуьнан, харц маьӀна тидина ду хӀокхуьнан, я цхьамма нуьцкъала леладойтуш ду кхуьнга, я цхьа шен тӀетевжийла ю хӀокхуьнан, я цхьа тӀетевжийла ю моьттуш цхьана хӀуманах Ӏехавелла ву иза, цхьа бух боцучу хӀуманна тӀетевжина ву иза. ХӀун ду, мила ду цунах доллург кего ца деза?